Manalangin tamu. Ding makatuki. Kapasalamatan at kayadunan ding karelang pamilya. Boyet, Mayet, Nelia, Deng, Ramil, Roy, Conrado, Santiago, Henry Santiago, Mark Kayanan, Miki and Kai Bautista, Buboy and Concon Sikat, Pot and Ivy Kayanan, Alan and Yeye Wong, Tess and Jonel Nulud, Roy and Rona Angeles, Teodoro Lafira, Bobet and Lenny Cruz, Sikat Almario family, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Frederick and Jeng Castro, Aisa Suarez, Lourdes Ocampo, Froilan Domingo, Mercy and Jeff Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco, Bong and Hasmin Minabes, Manuel Epifania, Doc Mike, Lisa, Mandrick, Marvin, Cherry, Micaela, and Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Amy, John, John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Diutz, Victor and Bensi David, Santiago Tantenco, Marilu and Rex Replendor, Joe and Nerio Tantenco, Santiago family, Pangan family, Paharin family, Aurora and Francisco Domingo Jr., Christina Kenneth, Chris Alain and Russell, Matt, Sydney, Eric, Freddy, Frances, Froilan, Mary Jane, Zach, Fritz, Rose, Tina, Ona, Migo, Mia, Frolan, Dison, Jeremy, Daisy, Calvin, Gabi, Cassie, JM, Claire, Jose Ocampo, Irene Cruz, Elena Castro Jr., and Jonah Cancio. Ernesto Mendoza, Cortez and Mendoza family, Ricardo Cortez, Cynthia and Diosdado Masangkay, Chit Angeles, Conrado Navarro, Carmelita Licup, Michelle Esguerra, Micaela Claire Nicole Sabalo, Willie and Tess Poyawan, Christine Joy Poyawan, Sherry Bailey, Jimmy and Lou David, Carmencita Cortez, Margarita Ocampo, Adolfo Garcia. Kapasalamatan kambe ding karelang pamilya, Fiesta Committee 2021, Charlie Giao, Clayton Gabriel Batak, Tito Amelia Angeles, Alden and Claire Columna, Bernardo Ocampo, Jose and Flor Cuenco, Emilio Maribel and Andrew Gabriel, Robbie, Joan and Vince Hugo Gosum, Christina David, Joey and Luisa Bowman, Francis and Karen Henedina Cortez, Boy and Maria Cortez, Greg and Agnes Cortez, Sunny and Rima Mercene, John Paul, Isabella, Ricardo and Alma Bitug, Arnold Kerwin, AK Twins, Preciosa, Ronald, Georgie Romero, Armando Jr. and Leslie, Armando and Virgie, Maiko, Mario Mariano, Ernesto and Paz Dabu, Monico and Lisel de Arce, Joselito and Emily Celso, Jeffrey and Claire Celso, Rafael and Jessiel Ocampo, Lucila Clemente, Melissa Niña, Eric Morales, Sok and Let Kayanan, Loren and Marivic Sunglao, Albert and Ludi Sason, Michael and Daisy Mercado, Mike and Lai Calma, Irene Calma, Michelle Emily Calma, Christopher Farico, Hermoines and Christy Ocampo, Heriberto Alfonso, Richard Eranes, Ariel Alfonso, Jomar Limlingan, Lino Fonio, Jose and Elsa, Chapel Pastoral San Agustin, kayanakan nang Apung Gustin. Para king makapasubaling kayadwanan di Nel, Arlene and Perdi Nuhi, Ruth and Leo Manlutak, Jay and Teo Campo, Richard Neis Campos, Carlen Sofia Dizon, Aurea Tess, Boy Sila, Resi Maria, Rolly Lenny, Jose Puring Juanito, Crystal Jane Sason, Jose Marie David, Junsen Paul and Patrick Pasion, Leo and Chris Sitcharing, Willie and Irene Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph Emilu and EJ Di Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios, Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, John Alfred, April, and Alfredo Kayanan Jr., Mary Joy Punsalan, Brian Datu, Adrian Malbar, Jonel Alvarez, Erickson Elicer, and Edmond Ramos, Manuel and Arnold Kayanan, David family, Michelle Esguerra, Irene Joseco, Lazaro family, Paul Wadman, Boyet, Roderick, and Rexen David, Jason and J.R. Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Blesa Pimoar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Faule, Jerome EDC family, Ina Mara Carrion, Rowena Flores, Ulieta Lagason, Jesse and Cathy Rodriguez, Charm Jade, Junjun and MJ Manlulu family, pamilya ng Apung Ading, Bong and Marley Guevara, Ian and Darlene Capiral, Daryl, Lala, Lucas and Amaya Guevara, Ernesto and Paz Dabu, Iris Mercene, Christian Claire Kiel Sofia, Dave Andrew and Dale Andrew de Arce, Abigail Celso, Christine Joy Celso, Camille Ocampo, Arnold Ocampo, Francis Angeles, Mona Lisa David, Jose Lorenzo Sason, Angeles family. Para king malagwang kapaldanan di Vicente and Juanita Regala, Ricky Lusung, Billie Jean Pineda, Cristel Albero, Lilia Caneco, Helen Bocolos, Emily Nunag, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Sitang Santiago, Marcelino Lagman, Rosario Deirit, Marcelina Layug, Feliciano Castro Jr., Wilfredo Basilio, Romeo and Nenita Cruz, Catherine Sebastian, Tessie Pabalan, Clarita Gozum, Lorna, Rona May, Diane Christine, Nikki Ann Gabriel, Paul Rendel, Ronilo Salcedo, Epifania Liangco, Melchor Reynaldo, John John Jaime David, Angelina Victor, Myra Martin Tantenco, Victor and Bensi David, Ricardo Cortez, Avelina Ramos, Jeffrey, Rosel, Vince and Chelsea De Jesus, Romeo Jordan Alonso, Maria Castro, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Dolorosa Garcia, Cindy Pineda, Felisa Cowling, Roger, Marites, Margarita, Giobel Arash, Ashley, Isabel Sebastian, Marcy, Sofia Sharon, Flora Tambalo, Ines Yuzon, Antonio Kayanan, Alma, Cristina, Ines, Luis, Gabriel, Miguel Gomez, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Cinco, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Orit Obstain, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Jesus and Yoli Tayag, Priscilla Vasquez, Marian Miguel, Amelia Mores, Christopher Capili, Eduardo Nakpil, Carmina Adriano, Emelita and Myvin Garcia, Mikay David, Renato and Medina Garcia, Edgy Carl Payumo, Rodi Estela and Sam Razon, Chris Rodel Razon, Jane Kayanan, Mercedita Sanggalang, Myrel Razon, Rosario family, JC Drenz Tayag, Grace Pescador, Ves Bolos, Aurea and Crisanto Pascual, Agnes Reyes, Giselle Ocampo, Jeline Rivera, Michael Samson, Remigio Serrano, Marites David, Michael and Daisy Mercado, at ding memalen ning San Agustin a dadalan kapagsubukan, Allen Aguas, Aguas family, Dolly Alipio, para king kapayapan ding kaladua di Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Crisanta, Roxanne, Abel Senior and Junior, Rosita, Noel, Filmer, Rita, Francisco, Antonio, Roberto, Ising, Julian, Nicole, Oscar, Carol, Let, Jerry, Gilbert, Boy, Lito, Lina, Ben, Romeo, Paciencia, Julian, Antonio, Beatriz, Eligio, Helen, Carlos, Relly, Emerson, Pedro, Jerome, Christian, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Fulgencio, Catalina, Fortunato, Macario, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Alfredo Senior, Ernesto, Alfonso, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Annie, John King, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Berta, Marivic, Dominga, Pedro, Milagros, Catalina, Ernesto, Zoilo, Catalina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Maximo, Fernando, Randy, Raquel, Conrado, Modesta, Feliciano, Erlinda, Carlos, Charlie, Feliciano Junior, Roque, Francisca, Felisa, Eduardo, Modesto, Socorro, Virgilio, Rosita, Federico, Francisco, Milagros, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Rogelio, Faustino, Adelaida, Elfreda, Paulina, Flora, Feliciana, Arsenia, Jose Senior, Prudencio, Rosa, Rodolfo, Joland, Lucia, Lucy, Pacifico Senior, Pacifico Junior, Estrella, Edna, Carolina, Maria, Policarpio, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Among Jess, Mariano, Lourdes, Eloy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrude, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angel, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Attorney Benjamin Santos, Jess and Jason Silvestre, Reynaldo Horbin, Alvin Dionisia Razon, Marisa David, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Ernesto, Zoilo, Natalia, Alfredo, Lolita, Casiano, Irene, Mariano, Carlito, Policarpio, Macaria, Crisanto, Bernardina, Cristel, Mariel, Michelle, Helen, Gary, Oscar, Jerry, Gilbert, Bening, Endong, Josie Canlasdi, Edgar Claire Frances, Clarita, Pedro David, Encarnacion, Maximo, Wilmar, Genaro, Eulalia, Nestor, Cecilio, Irene, Remedios, Jose, Edon, Alberto, Josephine, Thelma, Brigido, Elena, Edwin, Evelyn, Cecilia, Alejandro, Benita, Regina, Faye, Angelica, Emilio, Odimar, Josefina, Jesus, Pedro, Catalina, Ernesto, Teresita and Apolinario, Maxima and Alejandro, Edeltrudes, Edwin and Presentacion, Adolfo and Herminia, Jeremias and Marta, Norberto and Marcela, Helbert, Rosana, Jose, at king death anniversary nang Chantel Pangan, at ding anggang maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. ning pamitipun, aldo na ning Ginu, aldo kayang yayausan ing tupa king kawan, aldo sasamban taya, aldo maligaya. Dalitan ya, o purian ya, Ginu Dios tamu ya. Dalitan ya, o purian ya, Ginu Dios tamu ya. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kasuelu ku pung menakit kekatamung makatipun ngening magnovena tamu para kang San Agustin, libutad na niting pandemya at ning coronavirus. Patuloy tala pung panalangin ding kapatad tamung masakit, ding kapatad tamung pakakalulu na daralan kasakitan pauli na niting pandemya. Pagmasusyan taya pu ngening aldo a iti ing kafiesta nang San Bernardo, metung a pari at doktor ning Santa Iglesia. Manalangin tamu na sana king kayang alimbawa, king kayang panalangin, manatili tang tapat king Ginu, libutad da ring mialiwang kapagsubukan at kasakitan. Tahimik ta pu saglit manalangin para kaniting intensyon tamu. Lalung-lalu na pu para king Barangay San Agustin na magmasusi kaniting novena ning karelang patulunan. Yakas ta pu miyagnanagna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, i San Bernardo mitmu yang sigasig megobra para king kekang balen, at metung yang maslag a sala king kekang Santa Iglesia. Kapamilatan ding kayang panalangin, kumatmu kami naman sana king espiritu ning kayang sigasig, at parating lumakad anting anak ning sala. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat. E miglambat mete ya i Elimelec, magdili-dili ne ngeni i Naomi at ding adua nang anak a mekapakiasawa karing aduang babai ning Moab. Orpa ya lagyu ing metung, at Ruth ne man ing kadua. Kaybat ning mangapulung banuang pamanuknangan da karin, i Malon at i Kilion mete la, inya lubus yang meyulilang asawa at anak i Naomi. Karin king Moab na abalitan Naomi king pepanuanan na la ning Dios ding memalen na, king kapamilatan ning maragul a pupul. Inari na king lub na ing lakwan ne ing labuad ning Moab, at ituki na la ring adua nang manuyang king labuad nang tibuan. Kanita inuman neng Orfa i Naomi, at memun ne keya, at minuli ne karela, dapot pepailakwan ya i Ruth. Inya ngana nang Naomi keya, Ruth, Ing bilas mung i Orfa, minuli ne karing kabalen na at karing dios na. Sige na, tukyan me. Dapot nganang Ruth, Ima, e mu ku sa pipilitan lakwan da ka, pabustan mung tukyan da ka, nung nukarin ka munta, karin ku munta. At nung nukarin ka manuknangan, karin ku manuknangan. Ding kekang kabalen, ilang maging kakung kabalen, at ing Dios mu, ya ing maging Dios ku. Iti ya ing sangkan nung bakit i Naomi, kambe ning manuyang nang i Ruth, meko ya Moab, at migbalik king labuad nang tibuan. Magmula naman kanita ing pamupul king sebada, inyang dinatang la Belen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Ulitan taya pu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Mapalad ya ing taung sosopan ning Dios nang Jacob, at manalig king Ginu a keyang Dios. Ing miglalang king banua, at king yatu, at king dayat malat, at king sablang atyu karela, tapat ya kapilan man. Pakibat. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Potang manatul ya, papanig ya karing malulupig, at babie yang pamangan karing danupan. Ing Ginu ya ing mititimawa karing bihag, at pasalan na la mata ring bulag. Pakibat. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Babangun na la ring mebigu, kaluguran na la ring makatuliran. Ing Ginu ingatan na la ring dayuan, sosopan na la ring mebalu at ding meyulila. Pakibat. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Dapot ding balak ding marawak, lilipu la na. Ing Ginu mag-ari ya kapilan pa man. Ing Dios mu, o Sion, mag-ari yang alang angga. Purian ya ing Ginu. Pakibat. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginu. Mitipun la ngan ding Pariseo, anyang abalitan da nung makananu na lang apatahimikan Jesus ding Saduseo. Ating metung karela, a tutung biasa tungkul king batas, mengutang ya kang Jesus, ba neng pakirakpan. Kitang na, Maestro, isanu pu ing pekamaragul diling kautusan ning batas? Pekibat nang Jesus, luguran me ing Ginung kekang Dios king mabilug mung pusu, king mabilug mung kaladua, at king mabilug mung kaisipan. Yan ing pekamaragul diling kautusan. Ing kadua, kawangis ne naman niti, luguran me ing kapara mung tau, antimo ing sarili mu. Kareting aduang kautusan, karin ya manalumpakan ing mabilug a batas, antimurin ing turu da ring propeta. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. At dakal a dakal pung salamat karing tau San Agustin, King pamanintindi ra at king pamanusig dang keti nya mu ing karelang novena, uli na pu ning darakal ing kasu ning COVID, ketang malapit dang bisitas. So, para kekatamu pu, anya keni ta namu pu magnovena para kang San Agustin. So, kitang da ring Pariseo king Ginu, isanu ing pekamaragul diling batas? Bali pu, atin na nakatakarakal batas. Balu tamu nanu ing pekamaragul, nanu ing importante, balu ta na pu ini. At nu karakal deng tuntunan, nu karakal deng, anya ngarapin, kailangan ya pa ba ing Kongreso ampong Senado, sapak ta nang batas e? Ita nga ku pung kutnan, sara ta ning Kongreso ampong Senado, makatipid tamung milyun-milyun a pesos. Pamie ta nya mu kareng barangay itang budget da ring kai. Anyway, aliwa ya pung pisabian ita. So, balu ta no ngan pu reng batas, nanu ing importante, nanu ing pekamaragul dili. Balu ta la pu. Kulang tamu halimbawa. Makananung paralan atuparan ya konkretu at mabie ing anyaduan na ning Dios para king metung at metung. Ita pu ing tune pisasabian. So, lalawe ku pung halimbawa keng Banal a Kasulatan, anyang miras ku keng mumunang pamamasa. Neng kayu pu siguru, e yu man pansin deng mumunang pamamasa, pero pota pung muli kayu, balikan ye ini. Makuya ya mu pu ing libru nang Ruth. Ruth. Karin ya pu ing mumunang pamamasa. Bali pu ing kuwentu nang Ruth, ating metung a Israelita, ing lagyu na Noemi. Atin yang aduang anak a Hudio. Mekapakiasawa lang dayuhan. Anyang mete la rening adua nang anak Noemi, sibian na no reng manuyang na, na dayuhan la. Mete no ring anak ku, ngana, ala na kong kataid kanaku. Sige, muli na kayu karing balen yu. Muli na kayu, paburen yu ku, ngana. Itang metung, minuli ya. Ing metung i Ruth, melakwan ya. Ngana, inaus ne pang ma, ngana. Pali katuangan ini, ma, ngana. At meka-inspire ya pu ini keng metung a kanta da reng monghe king Weston Priory king States. Wherever you go, I shall go. Wherever you live, so shall I live. Your people will be my people, and your God will be my God too. So sabi nang Ruth kang ma na, "Ma, e mu ku panabi, e mu paburen lakwan da ka. Nung nukarin ka munta, munta ku. Reng kabalen mu, ilang maging kabalen ku. Ing Dios mu, yang maging Dios ku. E da ka kapilan man lakwan." At tinuki ya pin i Ruth kang Noemi, angga nyang mibalik la Jerusalem. At keng kuwentu na pung Ruth, minsan mamulut ya, nang ngaus kanita. Potang mag-ani lang pale, ing obra na mamulut ya mu ketang tagan. At kabang mamulut ya, akilala ne ning hari. At ayasawa ne, at karela menibatan i Haring David. Ita pu ing kuwentu nang Ruth. At ot miras ing suwerte nga ita kaya, palage ku, uling malugud yang katuangan. Uling malugud yang katuangan. Again, e ku pu makapamie alimbawa karing katuangan, uling ala kung katuangan. Basta't pasalamat ku king Dios, bengi-bengi, Ginu, salamat pu, ala kung katuangan. Ita pu ing pasalamat ku king Dios, ala kung katuangan. At ita mu pu neng kai, pikatulan tala ring katuangan tamu. Ating metung artista kanita, nanu ne lagyu? Ne? Kananu? Pimentel, Pimentel. Parati nong gawan pibiru-biru reng katuangan. Tuangan kanya. Pero, Pepe Pimentel, Pepe Pimentel, ita pu ing lagyu na ning artista. Maralas, pibiru-biru tala, uling e ta matula karela, e ta malugud karela. Pero balu yu pu, ing ima ku, Parati keng, anggang parati keng daramdaman kanita, ngana, talagang reng sinalagpi, ngana. Ila reng kontra, parati lang kontra reng sinalagpi, ngana. At i tatang ku kanita, parati nang pagsisi reng manuyang na, reng anggang manuyang ku, ngana, metung ya ing e ku kasundu, ngana. Kasi atin ya pung manuyang British, Amerikano, Hindu, Intsik, Ilocano. Reng manuyang na, international ke pu. Ing mung e ku kasundu, ngana, ing Kapampangan. Retang anggang aliwang manuyang ku, kasundu ku, ngana, itang Kapampangan yang e ku kasundu, ngana, mga, ay, da ku sa daramdaman. Anyway, ing ikit ku pu karin ing sinalagpi kekami, ila ngan pu obat masaya la at masuelu la kang maku. E ko bitasang dimdam mig-complain tungkul kang maku. Malugud la ngan katuangan. Uli sigurung i maku, kaluguran na la naman dening manuyang na. Nung manintun ku pung konkretung dapat ning lugud na anyaduan na ning Ginu keng ebanghelyo, ala na pung aliwa, nune lugud karing katuangan. Balu ku aintindian na ning Ginu nung e ta la kaluguran deng kasalang tamu. Nung e ta matula karing kapate tamu, retang e makaintindi kekatamu, aintindian na ning Ginu ita. Uling palage ku, atin taung kapilan man, e ta la aintindian at e ta la kasundu. Kapilan man magita lang kapate. Atin taung makanyan, aintindian na ning Ginu ita. Ing asahan na ning Ginu, at maralas deng kapate tamu, e no man aliwa kekatamu, e. Maralas deng kapate tamu, retang malapit kekatamu. Ring pengari tamu, ring kapatad tamu, katuangan tamu, bayo tamu, pinsan tamu. Reni ring maralas e ta aintindian, e. So, ing metung konkretung halimbawa ning lugud na anyaduan na ning Ginu, potang luluguran ta la ring taung dapat tang luguran. At deni reng taung kakilala tamu, katuangan, pinsan, kamag-anak, katubale. Istung aluguran ta la pu reni, mayanung luguran deng pakakalulu, ding aliwang tau, ding kasalang. Basta't aluguran yu la reng taung malapit kekayu, reng taung dapat yung luguran. Mumuna nang dili reng katuangan yu. Then maginang mayan, luguran la reng aliwang tau, luguran la reng pakakalulu, luguran la reng mayapi, luguran la reng mangalati, luguran la reng siping bale. Basta't luguran yu pa ring katuangan yu. Pero sabi siguru, he, among, kasakit da luguran deng katuangan. Lalu-lalu na, imana ning asawa ku. Ne kabuisitan, ne karakal anyaduan, ne karakal asahan. Sakit da luguran. Siguru pu, e gustu ing luguran. O siguru masakit la luguran. Pero kailangan yu pung respetuan. Anggang e mu luguran, respetuan mu la. Itang indu da la ning asawa mu, respetuan mu la. Kaybat mung rinespetu, mayana ing luguran la. Atin ku pung balung kuwentu kanita. Atin metung bayang talasawa. Minta ya keng matua na ning baryu da. Ingkung, ngana, sopan na pu. O bakit? Nang problema mu, ngana ning ingkung. E ke pu kasundu ing katuangan ku, ngana. Ane pu kabuisitan, ne karakal anyaduan, parati na kung kakayan, ngana, e ke pu kasundu. Gewa mu ning e gana-gana, ngana ning ingkung. Opu, ngana, makanyan, pero magkasakit ku pu talaga, ngana, nung e pu lumot, mayatake ku, sakit ku kening katuangan ku, ngana, masasora na ku pu, ngana, makanyan. O sige, sige, ngana ning ingkung. Pandaldakdakang lasun, ngana. Ditak-ditak, pangayabak, gawa meng kape. Mibulug kang ditak kening lasun, painum mu kaya. E lumot, mate ya rin, ngana. O ne, ngana, e mu payalata. Potang mayalatang ikang miglasun kaya. Potang babie mu ing lasun, Magi kang maganaka kaya. Kalyan me, magi kang malugud, magi kang marispetu, mapamintu. Ay, opu, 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 sige pu, sige pu, salamat pu, salamat pu, ano. Pindakdak ne ing lasu nining matua, binye ne kening babai. Minuli ing babai, ne saya. Loko ka, ngana kening katua, ngana, "Madya ka," ngana, "Mate ka rin," ano. So, tutuki ing abak, gewa neng kape ing katua, ngana. Kaybat nya makagulut ing katua, ngana, bidburan ne ketang lasun. Tsaka ya mili keng katua, ngana, binye ne ing kape. Pekipagkwentuhan ne, pegsilbian ne, pamipi ne, paglinis ne ngeni, lulutu ne ing paboritu na, e sasalangsang, e mag-complain. Basta't balang abak, "Loko ka, madya ka," didinan ne ing lasun. Ining katua, ngana, apansin ne ining manuyang na, ot migbayu ya. Kaganakan na kaya ngeni, parati neng kalyan. So, uli na nita, megi yang maganaka ing katua, ngana, kaya. Parati neng bibida ining manuyang na kareng kamag-anak na, "Ala na kung peka malagu, peka maganakang dining manuyang, kalupa na nining manuyang ku." At king tula na keng manuyang na, binye no pa kaya retang alas na, ing tingga na, pulseras na, singsing na, pepamana no kaya, ano no kaya kabang mabie, makanyan. Apansin na rin ning manuyang ita, meganaka ing katua, ngana. Anyang aganaka nang papakanan neng lasun. Milay ya keng matua, "Ingkung, ingkung," ngana. "Gawa yu pa pung metung a kay," ngana, "pangontra king lasun," ngana, makanyan. "O, bakit?" ngana nining matua. "Balaku sa buri mu neng mate ing katua." "Ay, ali ke pu, ali ke pu, ne pu, ganaka, ay, sisisi ku pu. Gawa yu pu pangontra king lasun," ngana, makanyan. Milay ya ing matua. Ngana, "Loka," ngana. "E naman lasun itang gagawa ku keka. Asin mu ita," ngana. "Asin mu ita," ngana, "alang problema na. O, ikit mu nang milyari. Uling maganaka ka kaya, megi ya naman maganaka keka. Muli na ka, sundu mu ing gagawan mu." At ing manuyang ampo ing katuangan, they lived happily ever after. Amen? Amen. Balu yu ne pu sigurung arian itang kuwentu. Ikayung ating katuangan, yaku ala kung katuangan. Salamat king Dios. So, yeah. Potang manakit ko pung dakal a batas makanyan. Parati kung kutnan makananu keng mas konkretu, mas tutu, atuparan ke iting anyadwan na ning Ginu. At nung pakalu ne pu, e naman talaga masakit ing anyadwan na ning Ginu para kekatamu mu naman ining batas na ning Dios. Amen. Tahimik tala ngening idaun king Dios deng panalangin tamu. Lalung-lalu na pu retang intensyon mebasa nandin bayu misa. Yabe tala pu rening panalangin tamu para karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Russell ampo i Claire Ann Dizon, king karelang kapulung wedding anniversary. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Mariel Basalo, Hazel Fernandez, Jonathan Santiago, Alexandra Mavis Ocampo, Maricel Bituin, Lydia Kayanan, Aaron Michael Alfonso, Bernardo Ocampo, Tamira Datu, Mark Jevo Gakad, Adheley Gaza, Romrom Dizon, Claire Ann Dizon. At para pu karing intensyon nang Doktora Army Diane Carlos, para kari Ana ampo i Charlie Dairit, para king kaladua nang Vicente Vitug, para karing kapatad tamung masakit pauli na ning COVID, at para king Barangay San Agustin, para karela ngan, ding karelang familia, at itamu ngan makatipun ngeni keti. Ipanalangin tang tahimik king Dios a Ibpa tamu. O Dios a Ibpa mi, saupan mu keng maging maganaka karing taung dapat ming luguran, ding kekeng familia, ding kekeng katubale, ding kapatad mi, ding pinsan mi, ding kamag-anak mi. Ba keng maging tapat at tutu king panaus mung mikakalugud kami, kalupa na nung makananu mu keng kaluguran. Amen. Tinape at alak kekayang pangni, bunga ning gapun at pagal ning gamat mi, keka lang tanggapan, Yahweh Dios Ama lang, ain na kekaming daralan. Yahweh, ain mi kekang tanggapan, ain kekaming daralan. Yahweh, ain mi kekang tanggapan, ain kekaming daralan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning keyang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, gagampanan mi ya iting pamagdaun anting kapamintuan king kekang amanu, ing mikakalugud kami, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi ya't kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaya a binayu mu ing sablang bage at dininan mu ke ngan dake king kaganapan na. Uli na nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan kasasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu mebie kami, O Kristo, ing bayung bie mi, datang ka, karabang abus mi, datang ka, ika ing Ginu mi. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya, amen, aleluya, amen, aleluya. Amen, aleluya, amen, aleluya, amen, aleluya, amen. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you po. Kapayapan. Kordero ning Dios, ika milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ika milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ika milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. O Ginu, keka ke manalig, usal ning nanumang ligalig. O Ginu, keka ke manalig. O Ginu, keka ke masandig, Ginu, marapal mu keng saupan. O Ginu, e ka sa aibalam, balayan mu king kasakitan. King lugud mu kekang amuan. Masakit ke tutu daralanan, sakit pati kamatayan. Dapot keka kami manalig, saup mu e sapat pait. O Ginu, keka ke manalig, usal ning nanumang ligalig. O Ginu, keka ke manalig. O Ginu, keka ke magsandig. Ginu, marapal mu keng saupan. O Ginu, e ka sa paibalam, balayan mu king kasakitan. King lugud mu kekang Buri ku la mu pung pasalamatan deng magobra kening kekatamung kolumbarit, kening kekatamung gazebo. Pakipanalangin yu pu at pasalamatan tala at payari na pu ing obra da. Pwera ining gazebo, kasalukuyan de pa pung gagawan ding fiesta committee ngeni. Pero ini pung keng kolumbari, Baka mayari ya pu bukas. Pwera retang pasbul. So, pasalamatan tala pu reng kinusad megobra keti't panalangin tala. Talakad ta pu. Para karing sarili tang intention. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. San Agustin, San Agustin, ipanalangin mu kami, maging tapat ke king Ginu. San Agustin, San Agustin, maging tapat kami king Dios. San Agustin, San Agustin, bie mu bie makasalanan, Indu mu pinawad na, king Ginu magbalik ka, iti pikalub na. San Agustin, San Agustin, ipanalangin mu kami, maging tapat ke king Ginu. San Agustin, San Agustin, maging tapat kami king